Thusim khat ana ngai kit tau hitin, tunia thusim ihin sei diu jong hi atah a thilsoh khat mama ahi. Atuten ahin thot bang banga kahung kisei a thusim kahin sei ding ahin, nangho jouse jong angaidan ana them diuvin temna kahin nei e. Tuin thusim ana pan tau hite. Ka khosung uva hin in khat, in lui khat aumin, chuchu koima jong acheng pon, chulai in a chu meithaipi khat tute jong anei ahin, hiche meithaipi chu aphun aphun thi jing khat ahi, ana umin, ahi athi jou jou a chulai a in u chu achate chun, atute chun adalhah uva, mun chom a kho chom a hi ana cheng u ahitai. Ana kihouna uva ana sei bang uva chu, ama chu chulai a in a chun jan seh le hin, jan a hung vai kei ho hin a in uva chu jan seh le mi kagin ho po hi ana ja jiuvin, ajan bah sot ho, gollhang ho, keiho vengsung gollhang ho jong hin ana ja ji thu, ana ja jap jap jingin, chapang cha kahi toh lhon uva chun kaloi ho toh hin nikhat hi chulai mun a chu kichem diuvin kache tauvin, nu le kapa ten vang ahet leu chun ama, eima diu, eijep diu ahin, ahinla keiho chu koima het lou a chulanga chu ipi kichepna thei um am tia hi meithaipi te in chu kache ding katiuvin, ka mi thum kahiuvin, kei toh kaloi teni toh. Hitichun kagache uvin ahile, meithaipi te in kalut lut uva chu asunga chun kakimai lele uvin, hitichun in kakimai lele uvin ahile, kaloipa khat hin ana seidoh lou vanga chu kengkoh hoitah khat hi ana mu dan ahin, ana dalhah u, ana cheng lui ten. Chuphat a chu ama hin lupna noiya hi ana kisel dan ahin, kei toh kaloipa khat chu ahet lou phat le hin kakilah ding atin, hitichun ana kisel in, kei jong ichanpi ham hitia chu kaum jou uva chun nilhah lang ahi phat in in lang kahin jon tauvin, in cheh a kache tauvin ahile, keiho hitia kakikhen jou jou uva chu kaloipa hin kengkoh chu ana dei val ten ahin tin, hitia chu in kalhun jou uva hi, an kaneh laitah u hitante, koima apotdoh lou laitah, an neh phat laitah ahi toh lhon a hin kaloipa hi nilhah lang thim ahitan, khojing gu chep chep ahitan, chuphat a hi ama hi kengkoh kilah a hi ana che dan ahi. Ama jong chun hitia lupna noiya kengkoh chu akilah got laitah ahi, khut khat in ahin khoi dan hin, thim athim lah a chu, ama chu torch light kiche, kengkoh akoina ahet jeh a chu kengkoh chu direct a kilah got le, lupna noiya koi banga chun hitia chu khut khat in ahin khoi dan ahin, ama kicha tah in chulanga pat a chu ahung pen kin chu kahin jauvin, kanu le kapa teng chu alhaidoh lah lah uvin, hitichun agave uvin, kei chu ahile an kaneh jeh chun chapang kitoh lhon a chun kanu le kapa chun potdoh ding aphal pouvin, ahinla pen kin kajah chu kaloipa mong mong ahin, mihon agave lah lah tauvin ahile, ama nung a thilto chu ahin seiyin, chua chu in hung lhun a chu kanu le kapa nung eihin pohsal uvin, ipi bola chulanga chu che hih uvin katia kaseipeh neilou vang, ibola chulanga chu navah avel kitia nache vel che lou diu ahitai, tin gihna nei uvin, eipohsal lhonin kanu le kapa chun, kei nung hi nge henu hepa kati jouvin, nilhah lang hitan tin, kaloipa hi hadam a ana dammo dan ahitan. Chua chun kanu le kapa nung a thu jah jah in amani jong chu ave din ana che lhonin, ache lhon jou jou a ajing a hin, kei hin jan a chu ipi thilsoh ham vang chu kahe tapon, kei jong chu chapang cha kahi jeh chun kimachol tan. Jingkah khovah langa hin kaloipa khat pa toh hin kakisuto lhonin, loipa hin ipi thilto, ipi thilsoh ham, jan nilhah chu ibola ama chu hitia chu hung peng ham ti chu gadoh ding kati lhonin, kaloipa tena kagache lhon le kaloipa chu ati vot a vot ding hitichun kithing pum a pon asilin, tija pum a chun aumin ahi. Ama jong chun hiti hin aseiyin, athilto dan chu ahin seitan ahile, keini jong chu katija lheh jeng, aumdan chu keini helou kengkoh chu ana kakilah got u le ama u dan chu ana tin katot, kaga le tot kit lhonin ahile, loipa chu aham tapon. Keini jong hitia tosot talou a chun, ama jong chu kahoupi pi lhon le houpi thei ahilou phat a chun, eile donbut lhon lou phat a chun, kei toh kaloipa jong chun, loipa jong hi adammo toh, hitia ham ngap lou tante katin kahung kipotdoh lhon tan, in in a kakiche lhon tan ahile, kanu le kapa chu insunga ana touvin, ana kihou lhon dan ahin, kei jong chu kalut in, henu hepa, jan nilhah chu iti vel a nahung hitam, nahung kile lhon hitam katin kadongin ahile, kanu le kapa chun pung 1 pung 2 langa ahung kile dan thu lhon chu ahin sei lhon, henu ipi thilsoh ham tin, chapang cha ana kihi vang chun ahiti chun thu ana kidoh duin, hiti chun kadong tan ahile, kanu jong chun hitin ahin seiyin, naloipa chun a, jan a chu chulanga chu che hih uvin kati le nache uva, eihin poh masa in, chujou a chun kaloipa thu chu ahin seiyin, jan langa chun amit kang ahin le in, thilmu anei bangin kot lang chu akoh in hiti chun apeng peng lui lui jengin. Keijong chun tijat tah in hiti chun thing ho, chamnam kang ho kasudih uvin, tah chu katoupi uvin, taona ho kamanpi uvin ahile, ama jong pung 2 langa hi ahung thip tan. Chua chu in langa kahung kile hon e, ahin tin. Nang jong avel kiti a chilanga chu navel phah lou diu. Chilang in a chu chi jong nachi mong lou diu ahitai, tin eihil in eiphoh. Jing langa hi chilanga meithaipi in te ana chenna in chu haosapun phit ding atiuvin, chua chun thakonna, khosung thakonna neiyuvin, aphit jou a jong chu chomkhat jou a hin lhakhat lhani sung chu chi sunga chu chi meithaipi in a chu mi khat mal jep jup khat amu ji dan thu chu kana ja ji jep in, ajan vah ho, in hung vai gei hon hiti chun athilmu dan u ahin sei in, chomkhat jou a vang chu ima thilsoh vang ana um tapoi. Hichan chu hitan tin thusim kahin seina. Chutobang thusim tahbeh ho hi nahin ngainom jing uva le ka channel hi like, share, subscribe nahin bolpeh jing dingin nachung cheh uva temna kahin nei e. Aban kit phat le ana kimuto kit tau hite.